rezional, kot ena bann komers de duty free. Donk, tousala bizin pran an konsiderasion. Alor, li pa, kouma dir, sa bann rankont la, li pa enn moman pou nou kapav debat, pou nou kapav diskite, parski sinon, be, nou pa pou fini. Me se sirtou pou et alekout, pou kapav, lerla, mie kapav prepar le bidze. Se bann plantie tre inkie koumsa. Pe rod 250 000 euro, 2500. Be, ou kone, tou sa bann sekter la, sakenn ena zot degre dinkietid. Hein, ena pli inkie parski sitiasion la vremem li difisil. Mwa mem, mo bizin dakor ki ena enn sitiasion ki difisil. Ena sertin planter fer fas difikilte. Apre, sirtou bann seki nou apel ti planter, zot pa benefisie, kouma dir, enn ekonomi desel ankor plis. Alor, sitiasion li tel ki nou bizin, kom touzour, nou pran enn sertin nonb de bann mezir e nou dwa gete ankor pou lavenir. Wi, si ou bizin enn reynion spesial, enn konsiltasion spesial pou zot. Be, nou kone ki bann problem la ete. E nou finn deza fer, le minis finn deza an konsiltasion avek bann partner. Le gouvernman inn pran enn sertin nonb de bann desizion. Nou donn enn soutien finansie kanmem a bann ti planter, ki bien inportan. Nou bizin dir, nou fer boukou, hein. Nou fer boukou e nou pwiz de tou par, right, pou nou kapav donn sa soutien la. Donk, le travay pe fer. Mersi, mersi.